Jean Racine, de l'étang. Que c'est une chose charmante de voir cet étang gracieux, ô comme un lit précieux, l'onde est toujours calme et dormante. Mes yeux, contemplant de plus près les inimitables portraits de ce miroir humide, voyant bien les charmes puissants dont sa glace liquide enchante et trompe tous les sens. Déjà, je vois sur ce rivage la terre jointe avec les cieux, faire un chaos délicieux, et de l'onde et de leur image. Je vois le grand astre du jour rouler dans ce flottant séjour le char de la lumière, et sans offenser de ses feux la fraîcheur coutumière dorer son cristal lumineux. Je vois les tilleuls et les chênes, ces géants de sang brun armés, ainsi que d'eux-mêmes charmés, y mirer leur tête hautaine. Je vois aussi leurs grands rameaux, si bien tracés dedans les eaux, leur mobile peinture, qu'on ne sait si l'onde en tremblant fait trembler leur verdure, ou plutôt l'air même et le vent. Là, l'hirondelle voltigeante, rasant les flots clairs et polis, y vient avec son petit cri baiser son image naissante. Là, mille autres petits oiseaux baignent encore dans les eaux leur éclatant plumage. L'œil ne peut juger au dehors qui volent ou bien qui nagent, de leur ombre et de leur corps. Quelle richesse admirable dont point sa nageur marquetée, ces poissons au dos argenté, sur le écaille agréable. Ici, je les vois s'assembler, se mêler et se démêler, dans leurs couches profondes. Là, je les vois. Dieu, quel attrait! Se promenant dans l'onde, se promener dans les forêts. Je les vois, en troupe légère, s'élancer de leur nid natal, puis tombant, pendant ce cristal, mille courantes passagères. L'on dirait que comme on vieux de voir nager dedans ces lieux, tant de bandes volantes, perçant les remparts entr'ouverts de leur prison brillante, ils veulent s'enfuir dans les airs. Enfin, ce beau tapis liquide semble enfermer entre ses bords tout ce que vomit de trésors l'océan sur un sable aride. Ici, l'or et l'azur des cieux fondent leur éclat précieux comme un riche mélange. Là, l'émeraude des rameaux, d'une agréable frange, entoure le cristal des eaux. Mais quelle soudaine tourmente, comme de beaux songes trompeurs, dissipant toutes les couleurs, vient réveiller l'onde dormante. Déjà, ses fleurons trop poussés roulent son monceau empressé de perles ondoyantes. Et n'est-elle pas moins d'attrait sur leurs vagues bruyantes que dans leurs tranquilles portraits?